Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының Өскемен қаласы прокуратурасының назарына. Кәдімгі жорады оларды тұрғыз қойып, кәдімгі жорады. Зорлайды, ұрады, әр түрлі. Маған ешкім келген жоқ. Балаң-балаң бай жерде бүйтіп жатыр, сүйтіп жатыр деп келмейме бастар. Неге қорқасың десем, білмеймін, қорқып жатырмын ба деді. Басқа еш нәрсе айтқан жоқ ол. Бағана не деді апама? Костюмді мен алған жоқпын, біреуге бердім апа деді. Мен сізге басқасын қойып берейінші. Қанішер болады деп ойламаймын, қанішер емес міне. Ондай болады деп ойламаймын міне. Оны қазаққа тыққан, ақша алдырған, айфон алдырған, бәрін алдырғанда Ерболат жоқ. Ерболат ешкім таппайды. Яғни миға келеді, сен бұл әлемге керек емессің, сен ана жаққа бар. Астарлы ақиқат. Сейсенбі күні КТК-да.